Assalamu alaikum. Zedún Rohingya bái ókkol tákon hár ekkán decór mazé, ónora beggún añáre maf gorí diyo. Añí Bangladec tákte córom gorér. Añí to Bangladec tákte córom gorér. Ekkán musolman country decór mazé uggwá musolman aibar hók bone, hók bone. E manúcor ki oporad? E manúcor oporad tá ki? Aijjó foijjonto añárar decór mazé e manúcor ziyólor mazé rakí diyé. Yógor oporad tá ki? Ebukku 40 lak Rohingyar lidar. Ebukku zulum aiyé de musolman, kolma foijjonto endilla musolmanor lidar. Ebukku hafez, ebukku alem, ebukku moloi sáb. Yógore engori zulum kiyólla gora forer añárar decór mazé? Yián añárattú córom lager, córom lager. Mogottu olfo gorí thiañ hái, e Doktor Yunus tui. Aijja eggúa zulum aiyé de eggúa Rohingya lidar. Yógore dóri aijjó foijjonto ziyólot rakí diyós. Samanno uggwá thiañlla bili. Tui añára fura Bangladec tare cúro gorí felaiyós. Tui añára fura Bangladec tare cúro gorí felaiyós, cúro gorí felaiyós. Fura Rohingyar mukót mazé añárare cúro gorí felaiyós tui. Tui ekzonolla bili aijja e manúcore dóri ere tui fura Bangladecor manúcore cúro gorí felaiyós. E manúcor oporad tá ki? Dóijjo loti aijja ek zur hoór, kiyá zur hoór, di no fare e manúcore. Ebukku osusto manúc. Iín ki? Iín ki? Iín ki? Théngor mazé hora maredde, iín kiyólla maredde? Ebe ki goijjé de? Ibar oporad ki? E Doktor Yunus, ibar oporad ki? Hoó. Hoó tui aró. Óile añáre mari fela tui, noóile añí abas tullum. Óile ibáre sári de, noóile añáre mari fela. Óile Rohingya lidar ibáre sári de, noóile añáre mari fela tui. Ebukku 40 lak Rohingya lidar. Ebukku hafez, ebukku kolma foijjé de manúc, ebukku kolma foijjé de musolman, ebukku zulum aiyé de koumor lidar. Samanno Mogottu thiañ hái, uggwá thiañ hái, e manúcore aijjó foijjonto tui ziyólot rakí diya faijjós, e théngor mazé hora mari, e manúcore añçi no fara fán gorí felaiyós, e manúcor oporad ki? Ói Doktor Yunus, tui ki goródde, tui ki goródde, ki goródde tui? Tui musolman no? Tui añáre mari fela, añí cánti faiyum. Uggwá 40 lak Rohingya lidar zulum aiyé de, endilla uggwá musolman, kolma foijjé de musolman, ibáre tui no maris, ibáre tui no maris, tui no maris. Tor átot dóri añí, tor fót dóri, Doktor Yunus, tui ibáre sári de, ibáre sári de. Tui ibáre sári de, ebukku kolma foijjé de musolman, ebukku kolma foijjé de musolman. Añí uggwá Bangladeci, añáttu córom gorér de.